Sed mine parolos pri Federico García Lorca, mi parolos pri unu el liai romanzoi. Mi desiras studi cune cu vi, ti un romanzon, romanzo pri la luno luno. Gi appartenas al iu collecto nomada Cigana Romanzaro. Cigana Romanzaro, ese es uno de la vercoi plei conatai de Federico García Lorca. Quiu spegulas la veran spiriton de lia poesio, cae quiu pravigas quial Federico García Lorca estas la figuro plei universala, hispana figuro, hispana verkisto plei universala. En nia epoco ni diris post Cervantes, nun tempe Antonio Valen estas faculo pri literaturo, nun tempe oni diras que li esas la hispana figuro plei internacia kiel verkisto, ĉu jes lastatempe jes. Kaj oni sin demandas kial iu homo kiu verkis tiel hispanece ĝis tioma grado ke multaj el liaj poemoj estas partoj de la folkloro andaluza, estas partoj de popoldiroj, estas partoj tiel hispanecaj, kial tio estas tiel universala, povas esti samtempe tiel universala. Do la verkoj de Federico García Lorca havas ian termon kaj ian epidermon. Tio estas ian epidermon, la epidermo estas ĝuste tion kion mi diris al vi. Estas aferoj absolute alireblaj unuavide, nur unuavide, ĉar li mensogas nin, li igas nin krei ke ni komprenas kion ni fakte ne komprenas. Do kaj aliflanke li havas aliajn aferojn tre gravajn, kaj estas tio ke li alvenas al poezio ne nur per literaturaj vojoj, sed per eksterliteraturaj vojoj, kie estas la folkloro. Kaj ene de la folkloro li prenas la miton en la senco sakrala modelo, kaj ĝi reflektas la verkoj de García Lorca reflektas aŭ spegulas universalajn zorgojn, kiuj estas en la menso de ni ĉiuj, jen la universaleco de Federico García Lorca. Cigana Romanzaro estis publikigita, bone, Romancero Gitano estis publikigita en 1912, sed jam en 1912 duona Hispanio konis la romancojn de Federico García Lorca. Ĝi tioma grado ke tio fortimigis lin. En iu difinita momento li estis kun iu amiko kaj estis en iu trinkejo, ke tiel plu li mendis kelkajn bieron aŭ vinon, ke tiel plu, kaj diris al la kelnero: ĉu vi konas iun romancon de Federico García Lorca? Kompreneble, sinjoro. Ĉu vi povus deklami tion? Jes, verda Jimmy, volas verda, verda vento, verdaj branĉoj, la ĉevalo sur la monto kaj la ŝipo sur la maro. Ĉu vi komprenas tion, sinjoro? Ne. Kaj ĉu vi ŝatas? Jes. Jen la afero. Li kapablis tion, kaj tion kapablas nur malmultaj homoj, homoj tuŝitaj de ia aparta gracio, ia aparta genieco, ĉu ne? Jes, demandu. Kiel vi tradukas duende en la Esperanto? Koboldo, nigra koboldo. Jes, ŝi faris tre gravan demandon ĉe la poezio de Federico García Lorca. Federico García Lorca diris ke ekzemple la germanoj ricevas la inspiron el muso, ĉu ne? Ni hispanoj, ni andaluzoj ricevas la inspiron el io nomata nigra koboldo. Kio estas tio? Nigra koboldo estas io kiu venas el la tero kaj supreniras ĝis la koro kaj ĝis la animo kaj ĝis mi ne scias kiu parto de la korpo, kaj faras ke ekzemple en cante hondo aŭ flamenco aperas io absolute neracia. Absolute neracia, ĉu ne? Kio estas nomata nigra koboldo ĉe ni? Duende, sed vi multe scias pri Federico García Lorca, ĉar tio estas unu el la ŝlosiloj por kompreni Federicon.
Do ni comenzu unue mi legos la poemon, cae poste mi demandos vin pri tio kion vi comprenis, ni analizos cunae la poemon, ĉu ne? Do. Romanzo pri la luno luno. Al forgeio luno venis, el la crinolin el nardoi. Gin la knavo mire miras, gin ya miras li sen pauso. En aero sento vibra, gi agitas sia in bracoin, cae volupta, pura, montras mamoin el rigida stano. Fugiu, luno, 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 se reveros la ciganoi, vi ancorum ili turnos, ie orel, cae fing ornamoi. Knabo, lasu, che mi danzu. Ciam venos la ciganoi, sur ambosse vi iam cuscios cum fermita oculparo. Fugiu, luno, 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 mi iam audas la cevaloi. Knabo, lasu mi. Ne tretu mian amelitan blancon. La raidanto proximigas tamburante levenajon. Iam la knabo ce lamboso fermis sian oculparon. Tra olivarbaro venas bronzai, lazai, la ciganoi. Cum palpebroi dorme pesai, cae supra inclinitai capoi. Ve la siblo de la strigo, kiel siblas gi en arbo. Alte sciovas sin la luno cum knabeto ce la mano. Nun en la forgeio ploras, plente crias la ciganoi. Tie vento vigle viglas, tie viglas ci sen pauso. Do, unue mi volas demandi vin pri tio, kion vi comprenis en ĉi tiu poemo? Kio okazas tie? Ĉu vi povus diri al mi, kio okazas tie, kion Federico García Lorca rakontis? Unue, ĉu vi ĉiuj komprenas ĉiujn vortojn, kiuj aperas tie? Ĉar kompreneble oni devas kompreni ĉiujn vortojn, verŝajne nardoj vi ne komprenas, ĉar temas pri neologismo enkondukita de Fernando de Diego. Ĉar mi ne parolis al vi pri ĉi tio, jes, kaj mi devas paroli pri ĉi tio. Ĉi tio estas cigana romanĉaro, kaj tio estas farita tradukita de Fernando de Diego, majstre tradukita, ĝis tioma grado, ke mi eĉ ne povis imagi, kiam mi esperantistiĝis, kaj oni diris al mi, ke ekzistas iu traduko de romancero gitano, mi diris: "Ne, tio ne eblas." Do eblis. Kaj eblis pro la genieco de Fernando de Diego. Compreneble, Fernando de Diego, same kiel mi, la ibera grupo kiu sekvas lin, usas neologismojn depende de la okazo, se necese, compreneble. En tiu okazo, nadoj, jes, mi rakontos al vi alian aferon. Tio havas la strukturon nomatan romanco. Kio estas romanco? Romanco estas nedifinita nombro da versoj oksilabaj, ĉar ni same kiel vi francoj kalkulas silabojn, ne metrikajn piedojn, kiuj kaj ĉi tie mi devas fari al vi rimarkon. Ni diras hispano: kies paraj versoj rimiĝas asonance, tio por vi ne havas sencon verŝajne. Por francoj jes, por francoj jes. Asonanca rimo estas rimo, estas du vortoj rimiĝas asonance, kiam ekde la lasta akcentita silabo nur vokaloj egalas, samas, kaj ne konsonantoj. Ĉu ne? Ankaŭ francoj kaj italoj kaj katalunoj praktikas tion, ĉu ne? Kaj el kie venas tiu afero venas el la mezepoko. Tio venas el la gestoj, la chanson de Roland, el poemo de Cido kaj tiel plu. Tiuj gestoj estis kantataj de menestreloj, de tiel nomataj menestreloj, kaj en kelkaj okazoj ili
la publico chatis kai faris que la menestrelo y ripetu que el kai pezzo in ili ripeti stivo in pezzo in kai creigis tivi romanzoi sed comprenere tivi romanzoi la gestoi estis la versoi estis neregulai sed yes, iomete la afero estis jena, estis dexes silaboi. Kiam oni presentas, kaj estis unurimaj, ĉu ne? Kiam oni presentas ne kompreneble dexes silaboi dividitaj al du hemistikoj, poste kiam oni tranĉas kaj oni prezentas tiamaniere, do ni ricevas. Ricevas tion che la neparaj versoj ne rimiĝas asonance kaj la paraj rimiĝas asonance nardoj pauzo ao ao brakoj ao stano ao do tio estas la afero ĉu ne jes Fernando de Diego enkondukis la vorton nardoj nardoj estas tuberosa floro tuberoso estas iu planto ke kompreneble kaj tiu floro nardo estas blankaj kaj tre bonodoraj. Do verŝajne vi ne konas, kompreneble vi ne tre probable ne konas tiun nardon. Kaj alia afero kiu vi verŝajne ne komprenas, kelkaj verŝajne jes, krinolino aperas la luno en la krinolin el nardoj. Krinolino estis iu vesto, pufa vesto usata de damoi en la deknaŭa jarcento. Alia afero mi ne scias. Jes, kulos, kio estas kulos? Mi komprenas. Kiu? Mi ne bone vidas. Ĉu mi povus? Surambozo jam kulos. Kuŝos. Surambozo jam kuŝos. Kuŝos. Ne estas kuloj, la amo. Kuŝos, bone. Yes. Ĉu vi ne povus zomi? Zomi, yes, sed mi ne scias kiel fari. Yes, por volu. Da la muso, la radetto de la muso. Yes, la radetto Poste ni analizos paro in da verso e trio in da verso e cotoco. Bon, kio fare? Do, en odor. Se, ču estes pli da vortoi ne comprenatai, o ne compreneblai. Poste oni vidos, en ordo. Do, sed, kion vi comprenis? Teres, versai. Kio okazas tie? En la mezzo estas dialogo inter la luno kaj la infano. Sed kio okazas? Kio okazas inter la luno kaj la infano? Kio okazas? Vinko, kio okazas tie? Malĝoja. Io malĝoja. Ĉu ne? Bone, jes. Tio estas afero interesa. Do bone, ni vidu kio okazas tie. Ni vidu kio okazas tie. Al forĝejo luno venis en la krinolin el nardoj. Unue. Io malĝoja okazas. Kaj la ĉefrolulino en tio estas la luno. Unua afero originala. La luno ĉiam estis rigardata kiel afero de amo kun pozitivaj efikoj, kotopo. Ĉe Lorca luno estas morto. Aperas iu virino, iu damo en tiu vesto en la deknaŭa jarcento, sed Lorca verkis tion en la unua epoko de la minijupo, tio estas en la dudekaj jaroj. Do kio okazis tie? Jes, Lorca rakontis, ke lia patro antaŭ ol li edziĝis
alla patrino de Lorca, havis alien edzinon, con quiu li ne havis filo in cartier, pur cae poste mortis. Cae ciam Lorca vidis la foton de tiu virino, li diris, ah, tiu quiu povintus esti mia panio. Cae tiu ia maniere malquietigis lin. Cae dopo tio li presentas la luno, sed li presentas la luno en la forgeio. Cia? La forgeio estas iu loco quie la ciganoi, estes iu loco preferata de la ciganoi, quivi en tiu epoco dedicis sin al tiu metio, cune? Al forgiado, cae tiel plu, cune? Sed en la forgeio oni cantas ia in flamenca in canto in nomata in tonas, kai ili accompagnas sin la cantisto e accompagnas sin dum la lavoro per la martello kai la amboso kai che amili ili donas tion Juliet comprenas tion ci perfecte do ili accompagnas sin per la nuda voce per accompagno della martello che tiel blu do estas ankaŭ iaj konotacioj tie, iuj konotacioj multe pli gravaj kaj tiel plu, ĉar vidu ke li prezentas la lunon, li diras ne aperis la luno venis. La luno venis konscia pri tio ke ĝi faros ion, ĉu ne? Kaj ĝi prezentas la lunon en la krinolino, jes, en la krinolino. El crinolino estis vesto de grandai damoi, kiel granda damo. E la forgeio, kiel mi dis al vi, oni cantas tia en tonà, uno en la modaloi de tiu tonà, esta la debla. Devos, devi, en la hinde Europa, vorto, dia, cae tiel plu. Yes, temas pri la granda, la magna mater. La magna mater, la granda divino patrino, kiu, ando 1000 jaroi, kies culto la...